Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Korkanthi keparlo Borpung Khelan Terang arong asor kesopik pen ajok sai jokje Dolamara an juja-e pensi chevan nangkoklo. Sonsi lakha krephli Korkanthi keparlo Borpung Khelan Terang arong amekar Babu Tisso achor Sangpi Mina Teronpi arta ningkan phokep an asarpi keso kachelangji aphan Borpung Khelan Terang arong pen Dolamara an keso kachelang damji aphan juja-e pen kacharchong pensi vangsi Tarapung penke Bolero pick up pensi ponlo. Lasi komatne abangphu atum ning keme pen nangpi nangpajirdunji atum aning hang doli pute bank account number 36078663869, IFC number N000030050, lapen phone number 7306483886 along humri iknon. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Nangli men nangli kurji than tha? Men Babu. Neli kur bang Tisso. Nangli ke ne ke Korkanthi ma Nilip lo? Korkanthi. Korkanthi. Te nangli non la keso det abangpi aphan nangli kese chelang de aphan nangli tara, Borpung pen anak helo kevang ke kecharchong lo ma mate gari pensi kevan? Hem pen kevan nge cheng ke charchong. Charchong de. Ja-e pen. Oh, ja-e pen de. Te non kopi, la ningkan an lo keso tang kan te? Ningkan hini lo keso tang. Oh, ningkan hini lo de. Te aphrang ke hospital along dong chelang lo pulo ma, ma kopi along lo chelang? Hospital along. Hospital along de. Ante la aphrang kachelang along, ante la kethe keding atum nangkerapdun lason dolo ma? Ave. Ave. Te nanglitum abang non abang Korkanthi si parlo lasi la Korkanthi MAC non MAC mane non abang ke pune lo, EM lo lasi Raju Tisso aphan nangli kopilo pupo nangrap tha putong pu-i ma nangrap nangne putong pu-i ma lapen itum Tuliram Ronghang do non itangkri. Nangrap tha pulo. Oh, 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 ta. Accha, ante nangli kopi aning kethe pensi ante anak helo pen ha Dolamara an ke si chelang do phakdam lo lahai. Mane longni longthom dam-etlo, ko non abang ke healing alongsi kedam keji. Oh, nane hospital along ke memedet lapu ya lo de. Memedet lo. Oh, ta. Non neli nanglitum aphan nangkarjuji ke lahelo, nanglitum pu, Borpung, mane Korkanthi homosti pensi nangtum ke ba, mane keso nangkacharchong nangthek nanglok pusi nangju nangkok, lahai nanglitum anak helo pen nangtum pu Dolamara kevang ke kopi ajak karje nanglitum kevang? Non nelitum keso kechevan lapu Dolamara kevang athe ke lalo, neli hem asarpi alangli keso kapangji chuning pen lo, ke chuning pining sitame nelitum si chelang bomlo, ahi ahi. Keponpe ke, komlo bon. Aphrangsi kepon abang ke chuning ke lapu, Golaghat analo, Chokihola anatthu lo, hadak, Bokajan la chelang lo, lapen te ako hem chevan thusi, ako lapu Dolamara ta ako chevan thulo. Arlong akeso pu aja le operation mo isi. Amatsi hadak mission along lapu, kurusar atum, kene nangrapji pu amatsi daksi cheponlo. Amatsi anke komuchot amatsi ako hem chevan thulo. Lapen te ako bat thuchet. Akeso nanglong thulo amatsi ako nelitum hapu Dokmoka ta cheponlo. Hadak, Dokmoka chelangsi anke hadak chelang pen sitame akeso abang, result nangkeklang abang ke lalo asarpi abang akeng kene arkleng kom tanglo lapen te arlong ta me pameme lang pu aja le. Amatsi anke adovai kadokave nanglodunlo. Amatsi laso adovai cholo anke ako cho pen asarpi abang bemari ong amatsi aphu arting rong hala adovai abang bisi bisi power ong ong ma. Accha, ante non nang langli laso asarpi abang ke nangli kachepho ke kopilo? Neli kachepho abang ke neli hem asarpi binong lo. Oh, nangli hem, nangli sarpi lo de. Neli sarpi. Ante nangli non la kopilo pupo mane laso alangli keso ke ningkan hini kethom do-et lo ke de. Do-et lo. Ante laso angbong pen non keso kachelangji along te kedamtang akeso chelang along ta nanglitum aphan kethe keding atum nangrapdun ma? Kethe keding atum abang lake sekai sita non mat ke nelitum along, theklonglelang, theklonglelang apot ke ha. Si methang chungjung ajakong si nelitum apu che cross bomlo, nelitum chuning kedamtang tame hatiyar sitame chejor si ako lapen hem bari kove bithi kadokave anta chejor laplo. Pining an abang ke kesung apar ke thekthelo, athe ke osomar kacharli an sitame tikuk lap ason lo. Non sitame, neli osomar private. Chu heta Dokmoka nata ponlo anke kom chot angnak chetheklo ma van chude konon chekhai thu-olo. Te non nanglitum Korkanthi homosti along abangke nanglitum abangke non Raju Tisso ingtangkring do EM. Alangliphan kopilo nanglitum choningri pen itum tulong Tuliram Ronghang tame ingtangrak do la alangliphan choningri den longvekji pu aning kethe pen nangli kopilo kepupo alangtum aphan? Alangtum aphan netum ke dak inglong atok amatsi birta tame cholo thekthedetlo. Netum media setame nelilong netum setame chopha thekthedet apotlo. Lasi non nangli ahin pen nangliphan setame chorolo. Lasi non media thengno alangli akethe keding aphan choningri kangtung ke nelitum family hoi pen kachoningri kangtung ke lalo. Tum chinghon a chairman lo Raju Tisso kehai la alangli Korkanthi pen keja abangphu lo. Pente ako la CEM Tuliram Ronghang kehai aphan setame choningrilo nanglitum kanghon pen nangrap iktha nelitum labangso keso pen kejok kelong kangtung si netum abangke non ne kar-ilo. Lasi nangtum nangrap asonte si netum abangke tovar cholang ponlo. Ante la keso abangpi amen ke? Keso abangpi abang amen ke Mina Teronpi. Acha. An, to. Netum ke ladak Borpung lote Arlongbuti Phonglangso Khelan Terang arong amekar. Khelan Terang arong. Ante nangtum bank account do ma? Neli bank account do-ikji, hala kesar abang ta do. Ante passbook to, passbook to phone number pini dolo ke di. Do, do, Oh, do. Chonali la contact detail abangke nangtum aphan dak tok ponong po payal ke di. To choro. Rangsali KSA sub-branch ahin pen patirpi ponsi social awareness cum felicitation program ajaime kedeng pon. Patumi Aru niphai 25 lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Rangsali KSA sub-branch atum pen chepatirpi ponsi social awareness cum felicitation program ajaime kedeng pon. Rangsali KSA sub-branch President Vinson Kro pen chepahemphu pon amei along Secretary Alom Singnar pen aluhi pachini pon. Labangso along kachetongdun lake Central Committee Inglongpho KSA CEC General Secretary George Timung, Advisor Thangsing Timung lapen Nelson Timung, Diphu Regional Committee Secretary Rafsan Ahmed, Deithor Police Station OC, Deithor Head Branch KSA President Longchong Bey lapen Secretary Jikison Rongpi, Rangsali Beat Officer Prasanjit Killing pen chenglok penang an rong asar, parents, guardians atum chetongdun rinti. Lapen patumi jasemet pet pen 10 percent HSLC lapen HS exam ke-undun atum aphansi Karbi apoho lapen file pen karcho ajaime kedeng pon. Lapen lapu KSA Central Committee Secretary George Timung pen jumesen jumesen alamthe than pon. Student atum helo Karbi akhei amoi arbunglo, lasi lo kacharli ke thekvek nangji. Jongsi lo kacharli le kave pulote labangso arong ke kangtinglo puta aluhi atum pen than pon. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. To nelitum laso program nangthekpi apot KSA atum aphan choro parpiklo, nelitum aphan lason anong-e kimi apot sitame itum aphan nangpipon apot. Lasi non kevangji ave kimi atum aphan sitame lason thakthak si kacharli pon pen HSLC lapen HS kepass pon thekji aphansi nelitum sitame choningrilo. Thank you. Tapi pini nanglitum dak HSLC pen HS kepass student atum bang an bak do? Pini ladak Rangsali area ke. 10. Ya, bang kep di. Bang kep ke te division ke ko-an an bak do than pachini? Division bang. First, second, third. Te nanglitum ko-an bak la ning arong lo? Nelitum ning arong parpik, nelitum sitame lason HSLC kepass apot. Lasi nelitum sitame mo, non nelitum sitame lapen apar class kangtui sitame kele pon pen nelitum sitame ke-un pon pen a class kangtui pale dun thekji aphan sitame nelitum sitame ning arong parpiklo. Tangte muso kisuman adim abang ke lapuson ho, ne student atum pinso puno arloso puno hedi, dak hem pen ke school po amen pen dampo, school hem pali damdedet kisuman atum do lapen arlosomar atum pusitame komane ajirpi hem lapuson jui damjui, jui dunjui, dak school hem pali dundedet kisuman atum do he. Latum aphan nanglitum hoi pen, nanglitum kipi pen, kopilo nanglitum hoi pen message kipi, lapuson hingno pusi pupo ma, me pusi pupo? To nelitum sitame theklonglo, nelitum a-school along sitame lason school dunpo palededet lason osomar atum do, lasi laso osomar atum aphan sitame choningri parpiklo, nangtum school paledun pen hadak teacher atum kopisi nangthan ma la charlidun pen mo exam hall sitame ke-undun pen a-class kangtui an keledun thekji aphan sitame nangtum aphan sitame choningri parpiklo. Tangte kisuman atum ke hedi, kisuman student atum ke mane sopinso atum aphansi kipu he, kechothap rakiar ahormu ta dopik. Laso angbong pen rakiar kepachochedetji aphan ba rakiar chori pu pen ma nangli ahin pen kopilo message kipidun kangtung ante? To rakiar ahormu abang lake mane. To la rakiar ahormu sitame kehengnopik ahormu lo, lasi nangtum sitame la kechochedet kairiji aphan sitame nelitum sitame choningrilo. La kairi pen nangtum sitame mo nangkai keme pen la school sitame kedun thek pen a-class kangtui an keledun thekji aphan sitame nangtum aphan sitame choningri parpiklo. Nangli men chethanji ma muso? Neli men ke Mirtalen Rongpharpi. Lapen neli ke Deithor High School student. Aphrangsi kardom rat do-an aphan la pajirlo. Lapen la pini la KSA aphan choningri par, la choro parpiklo, di alangtum di aning aklong pen lason la di dungphan lason affiliation a-program kipu itum ning arongpiklo di. Lasi mo kevang di anose itum chepaduk pen mo pen la latum rat ta di anose latum mo kevang ya anose kemesen akam latum kapaprang pon thek ma la alangtum rat ta la choro parpiklo lasi. Mo alangtum pen la itum aphan an di mane along-e masa sove tame di itum la ning sampiklo, lasi lang melo neli ahin me. Tangte la Rongsali KSA atum felicitation program kebi ke pining si first ma mane aphrang ta bibom? Pining pen three time ba dolo. Three time. Nangli men chethanji ma? Neli men Sarim Tokbi. Deithor Head Branch under Rangsali Sub Branch ahin pen kapatirpi pon felicitation cum social and educational awareness program kedeng pon along neliphan chief guest mate chief guest ahisap pen nangchopha pon apot neli alanglitum aphan kero pi parpiklo. Lapen pini neli ning aronglo, KSA Central Committee hoi pen alanglitum kepha pon amei along neli nangchetong along pen jet we have felicitated, ta mane more than 25 HSLC and HS students atum aphan, alanglitum aphan nelitum pen karcho pon long apot neli ning sampiklo. Lapen kevangjilang arni Rangsali Sub Branch pen lason thuse lapu-an thuse dak alongri lapen dak students atum aphan pu-an thuse kapachingthur ba aning parong pon thekji aphansi, aning parong pon thekji pusi ning kachethe pon do. Lapen isi laso platform along neli penang an theklong students atum discipline o Rongsali atum area students atum, komane ajahak atum ke Dimapur kacharli atum do, komane ke Nagaon, komane ke Golaghat, lason kacharli atum do. Alanglitum arnisi ala hala hui along pen charli dam pen dak rong nangchinle pen thai lapen longri apharman pining son ba klempi pusi neli ning chethe pon. Lapen pini nelitum laso dak amei nangdolong abang ladak daily market pusi pu ho. Rongsali daily market, weekly market pusi pu. Ladak ala alanglitum tamne di pini non along botor ta heno o nanglitum chinilo more than 39 degree Celsius, but almost 40 an kelele. Tame tauhit tame students atum la daily market ating ko-an lone kagrom kaphang-ok sitame alanglitum chechak bor-i lasonsi pini amei pajutlo. Lapen nelitum dak non dophrong along ta tamne phang-okpik asonsi theklong, lasi neli ahin pen chiningri dun kangtung abang dak laso Rongsali area along abang isi hedi community hall mesen ason, pine mesen ason community hall kimpi asonte la competent authority atum abang le dak penang dak alongri lapen dak students atum abang aning sami pine rong isi pine program pusitame laso sa program pusitame ba pine KSA atum le free pine program dengji, free coaching ba pine nelitum jongsi awareness program pine dengji pusitame la isi community hall abang kenangsot pusi nelitum dak abang matha dak chiningri pon lake ma Karbi Anglong Autonomous Council authority atum aphan tame. Thank you. Rongteke Hemari Ronghang arong amekar Chandro Teron aphan YouTuber Aborlangni ahin pen kerap kepachirdam. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Rongteke Hemari Ronghang arong amekar Chandro Teron aphan YouTuber Aborlangni ahin pen kerap kepachirdam. Pirthe athak keduk kesung pen kaprek kaprek akesung ke ephrangsi dolaplo. Lapen kesuman amonit atum ke keduk pen amatsi chingthur un-e pinpin amonit atum do-olo. Lason atum aphan kethe keding atum ta kerap ke kenangsot binong. Sitame kethe kiding atum ta pangkreve asonsi thekponlong. Rongteke lasonsi Hemari Ronghang arong amekar Chandro Teron ke keso kepangji ningkan sirkep anlo. Keso pen achor Kave Ronghangpi ta sodundetlo. Alanglitum ke hem ta do athai avepin khangjang. Anchot ta kalisi asomar anta avethulang. Banghini vetsi kedolo. Lasonsi kedamtang ahut ta Duarbagori Press Club abitung atum ta birta achotai along paklangponlo. Sitame sorkar atum ta mate Duarbagori political party leadership atum ta kelang kepangkreve asonsi thekponlong. Lapen kiputhu ke PMAY-G ahemso le rapji, old age a-pension le piji pusitame documents ave pusi, pu rong titi pusi, rong arat atum pen chethanpon. Sitame labangso sarpi sarbura atum aphan kipiji pute documents ting-ai ta nangne puta havar arat atum pen chethanpon rinti. Lason ahut YouTuber Abor Langne arjulongsi amethang jongjung akhei adat pen sang han pen chenglok kecho ahormu kerap kepachirdam lapen jongsi apor mesen pulote puthot vangthuji puta lamchak chipitekang. Abor Langne pen Rongteke Hemari Ronghang arong amekar atum ta alangliphan choro pachirdun rinti. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Dei, nangpachini abang ke lapu akehai alanglisi neliphan birta nangpalelo. Neli number kahum lapuson nani nana pen long pen neliphan nang-call lo. Alangli nangthanlo lason son akesung do. Lasi nangli un pute apor chesik ra vang-ik tha pu jalo dei. Anke neli pini son son arni ke apor dochetlo lapente lalo tangka sitame ehotot eri long eri deng ke dover mati dei. Sitame pi kedo ahut si puri loklo. Amat te pini neli dak ne ri sangho atum pen bangthom. Latum pen vanglo, lapente dak an sitame nanghumrilo, lapente penang an itum lam arjan sitame pangdak mate paklangponpo pu jalo penap along. Lapente chingki chethanlo, jolalo. Te nanglitum vangbom ahut tovar pini kasiksak do ma? Chesor sare nanglo sitame ahokpet amutpi alamlo. Tovar abang hingno-ikpik. Tovar pu ta puni inglong atovar dei arlong pen chenglo, arlong ta thepikpik an. Gari anta ahut pen puncture det ason lo, itum kevang ahut ta siksakpiklo, athe alangli gari si vanjo, nelitum ke gari soso si van. Arlu ta un-e gari soso ke. Lapu alangli gari ke Scorpio thulang. Sitame Scorpio ta ana, ahum kethe gari ta arlu kasiksak. Dei kasiksak do dei. Lapente jolalo ining ta duk memelo. Bang aso atum aphan ke penang an rap pipi scheme sitame vanpipo sitame itum Karbi aso atum aphan ke chelangle turphit ason lo election ahut abang ke lalo. Vote nangkehangji aphan ke penang an atovar kahingno ta damdetpo, lamchak chipipo. Nanglitum nangpahai tolo, pahailo pulo tangte tovar abang jasemet nangpipo dei ho pupo. Lapusi itum Karbi aso atum aphan ke palu retpo, tangka maha sapso 100, 200, 500 pilokpo. Alam pajutkok. Anke mo ke tur chor jo. Man et ajat et ke chelanglelo. Ning duk meme laso alam jo. Dak ke hini, dak iphi pen iphu along nanglitum hormu mate sang kecho ke pen hormu pen chenglok dak nangkepi ke nanglining ko-an chingsamlo, nanglining ko aklong pen ko chingsamlo? Neli ning chingsampik lapente neli ning dukpik an. Hon dukpik an athe lapuson akesar kekri atum aphan abang ke penang an itum council kachari pen chenglok, EM, CEM atum pen rap nangji pulo, anke lapente la jasemet abang ke lalo. Amek kave, akeng kave osomar atum aphan dei, council mate kethe keding atum monthly system bainong sitame pi nangji pulo. Lapente latum aphan isi school sitame ingpu nangji pulo, lahai osomar atum aphan dei. Jasemet latum lahai osomar atum ke nani school dunpo, private punoi, government punoi. Dak dunte penang an kesiksak kepho ason theklong. Bangtum ke kangnek pen chenglok, ahut pen theng padui padai ta dodot hong. Kangdoi pen chenglok, lasonsi ning duklo. Lasi nanglitum un pulo tangte lapuson atum aphan avarsai pik asonte neli sitame ning arongpikpo lapente Karbi lapu rongbe rongthak punoi kaprek kaprek angkang Karbi aso atum ta aning arongpik si nanglitum aphan ta anose support thubompo lalo. Tangte nangli netum penang nangli kerap nangthenong si laso kerap nangli methang jongjong akhi pen ma mate kaprek nangliphan nangkerapdun lason do ma? Ahok alam chethan dam pulo tangte neli mena jongjong lo. Arleng kethe atum pen ta thangnat ke support ta ave mate ke-endun ta ave. Athe isi alam lo dei. Arleng kethe atum aphan chohangpo, phone cho-callpo. Nangchini ke nangchinipo, oh, chokji pupo. Ako penang nang-call thunoi pupo. Lapusi mane chokji, chokji pupo, lapusi nangchobaiponbompo anke kopulang ke last abang ke lalo nang receive ta nang receive selo. Joni kam do, meeting dobom pupo, lapusi mane nangpubom, nangchobaibompo amat neli abang ke lalo. He, lapu ke chokchelo. Neli jongjong. Nani nana pen nani chojorpo, nane poisa pangrumpo lapusi neli rapdunbomlo lapente isi alamlo. Neli inutvet pu ta kali de, neliphan penang an a-Karbi riso ejang atum penang an neliphan nang-support. Lapente donation seme ne jongsi hangpilo pulotangte penang an donation long. Chu kedamtang hala pu Kiri Rongphar aphanta neli henlo hospital seme kepon lapente ladak seme penang an donation longlo. Laso ajoksi neli seme hospital seme pon longlo. Ning arongpik, choro parpiklo kadokave atum aphan neliphan kaike mata nang-support dun apot neli ning chithepik lapente labangso asai keduk atum aphan kepaklang mate kerap abang neli ingtonte. Nanglitum ta un-an nang ahirjume nangpidunnoi, nang-support dunnoi, neli ta un-an klemdun pamepo. Lalo. Tangte nangli pini itum kerap kado nelitum nangthenglo, lason athak nangli puthot chevangthulang ma ladak kerap thuji aphan? Jongsi neli avarsai mesenji, jongsi long pute hedi, neli puthot un-an akhelo pusitame lahai langlipin pen neli vangthulang. Athe tangka ta alam dokok mati di, non ta 5000 soselo, gari jangthu pen chenglok, toll gate pen chenglok, chura cholonglipin lang, ananta cholongle lang. Do, sitame lahai matha thipin pen itum kosonsi chingthur thekji ma, itum kosonsi keplang thekji ma, atovar neli un-an ke thuponbomlo lapente japonbomlo. Riso ejang atum ta non ove kimi atum ta neli long nangcharlidun asonte ansose mesenji. Ma sap sap suri, lason lo sika kep sika pho penang cherapdunte ansose neli ta keklem kedam along seme unpo, jakong longponbompo lapente vangthuji neli. Jongsi avarsai long pute hedi. Donation abangke neli hanghe. Seme jongsi nanglitum ning kehang pen nangpiji pulote nangcherapdun-ik tame, neli arnivang seme YouTube along pipilo, description along neli GPay number. Nanglitum nanghumri tame. Tangte non nelitum ta nangthenlonglo, ahem kado do thai pen si laso athak nangli thin pen kopine council aphan kachiningri pi ason do ma? Do, do. Itum ke di lapu kesar kekri pen chenglok, ari akeng kave, amek kave atum aphan ke itum chelangdun nangji pusi neli ning thelo, mate ning lasonsi kepudamji abangke lalo. Nanglitum keduk, poisa kedukok, tangka kedukok atum ke nanglitum lapuson keduk kelak atum aphan hem asoso ason kimpilok asonte mesenji non ta jo. Hem sitame, hem upelo lahan ke jo, kosonlo, lason ke chainong atum sitame kedo ahem nangnaklo jo. Ejinso meme. Lasi nanglitum un asonte asap sup di ting sitame ingrak laplo, arve le jang ta balting si chodun nangnang asonlo jo, kethek damlong ateng te. Lasi nanglitum kethek keding atum, kechari atum, la parpong chenval ahem sitame kimpi asonte lapu iphu iphi atum sitame aning arongpikji, lapente ladak detdetlo. Nanglitum un pulotangte nanglitum kethek keding atum apor do asonte nanglitum mena mena le humri dam asonte mena mena constitute along di, mena mena adim alongri along chelang damtha, ko-ansi itum keduk det mati di, lasi lalo. Alanglitum an an kahelo pen pusitame alangtum akemang ateng pen dak kevang abangke nelitum langnam-etlo pulote 100% puchole 110% tame alanglitum aphan ke ning aklong pen kachethe do lapen ke choropik choropik lapuson akeduk akesung atum aphan majok a-Karbi mane majok akhei atum tame lapuson atok anu along nanghumri ripin lang. Sitame pini pu alangli men kosonlo ne neli. Neli men Abor Langne. Abor Langne di, neli men Ramson Ronghang. Lapusi nelitum Hemari Ronghang arong pen, Rongteke Hemari Ronghang along pen alangliphan ke kurvangthu lapen ke ning chingsampik lapen choro parpik pu ansi nelitum alangliphan abangke ning aklong pen akero pidunlo lapen alangli kedam lapen kedo aling along asame Arnam alangliphan lapuson ahirjume kepi pen keduk kelak amek kave akadokave atum aphan alangli ke lapuson kerap thek abang pu non nelitum Karbi khei along nangkeklang apot alangliphan abangke nelitum ning aklong pen choro parpik anlo. Tangte akehai. La non pini la alangli Abor Langne YouTuber la alangli dak nangkahumri, kecho asang pen kaprek kaprek ahormu pen laso sarpi mate iphi iphu aphan nangpajir. La alangli delang ma, kaprek kaprek asong atum ta nangpajir dolo? Latum aphan abangke la Teron hem lo sitame labangtum aphan abang akerap abangke majok ta vangvelang. Kethe keding atum punon, political leader atum punon, lapen ke businessman the-o atum punon, lapen ke ongdung lapusonsi plangtan plangtan atum ta do sitame lapuson abangke vangvepinlang. Pini alangli henlo nangpajir chenglo lapen ke vang chenglo. Lapusi alangli helo nangpaklang cheng labangso alam abangke sitame nelitum le kachiningri vangtha pu kali. Bonsitame alangli kachini lapen alangli Karbi khei aphan kachinghon pu nelitum kachingki long pen pu itum korte lo, alanglitum lahai alam pen chingki bomsi alangtum nanghumrisi nangpalelo. Atok anu keduk kelak tovar keheno pen danglok sitame alanglitum pen chethanlo, kangchir kelang-it kadokave sitame dolo sitame alanglitum la-an kachepaningding pen alangli dak nangpale lapen pu ari sangho atum an sitame alanglitum ta dak nangpale thulong apot nelitum ta ning chingsamviklo lapen lapuson akeduk kesung alangtum tengne detsi ako aphong aprek adon kaprek sitame lapuson akeduk kesung ta alanglitum aphan vangjilang pusi nelitum ning chethedamlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.